Haino hai 4 sal horo phalnokni doga tala swbai 50,000 rangmarini manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Chisurimai Lahar Kotor amchaio. Koktisalo abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Hasteo naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano salbrumno phalnokni simi chengwi joto thaini manwi khwnwi khogwi tongo sikokrokni bodol. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, phalnokni nokphang Gautam Bhowmik salbrumni haikheno phalnok tala rwui 4 sal horo nogo thangmani koktwma. Koktisal phungo phalnogo phai nugwi mankha phalnokni doga tala swbaijak. Abo haikheno phalnok bisingo tongmani kwbangma rangmarini bebak manwi khwnwi twlangjak hwnwi. Abo hai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha Bisramganj thanani police no. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. আরে, সকালে রাস্তা যাইছে, দেখে দোকানে, দোকান খুলে দেখে কোনো মাল টাল নাই। কাস্টমার এসে দোকান তো মাল নেবো, আয়া দেখে দোকানে কোনো মাল নাই। কি হইছে, কি হইছে, সবাই আইছি, আইসে দেখি দোকানের ঠান্ডা, এরপরে দামি দামি চকলেট, ফ্রিজ আছিল একটা, ফ্রিজটাও নিছে গা, তারপরে এই সব কিছু লয়ে গেছে গা। হ্যাঁ, তালা ভেঙে লয়ে গেছে। চেচুরিমাই, এই জাতীয় সড়কের পাশে। আমার বড় ভাই, আমার নাম সপ্তম ভৌমিক। ওই তো, কাল রাতে ধরেন 9টার দিকে আমি দোকানটা বন্ধ করে বাড়ি গেছি। সকালবেলা আইসি, আই দেখি দোকানে চুরি হয়েছে। তার মধ্যে ফ্রিজ নাই, ক্যাডবেরি মালডি নাই, ঠান্ডা সব নিয়ে গেছে। দামি দামি মাল যা আছে সব চোরেরা নিয়ে গেছে। ফ্রিজটা 225 লিটার ওয়ার্লপুল। আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় 22-23 হাজার টাকা। টোটাল সব মিলিয়া তো 50-55 হাজার টাকার মাল নিছে। ওই তো 2.5 মাস হইব। এটা চেচুরিমাই একদম জাতীয় সড়কের পাশে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, একদম টোটাল দোকানটার উপর এখন নির্ভর। আমার নাম গৌতম ভৌমিক। পুলিশ আইসে তদন্ত করতেছে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Asole abo hai khe salbrumno manwi khokjakmanino nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Patimungno twiwi tabuk nasingjak a sikokrokno romwi de mano manya abo jorano kok sanai hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.